Buenos días, familia. Toca gorro, por qué? Porque estou hasta a narices de que a xente poña excusas. Búscate la vida. Os voy a enseñar cómo en el trabajo sí que se puede comer. En la maruxiña metimos solomillo de ternera 10 minutos, porque quede algo crudo por dentro. Y tenemos la salsa de pimienta, que la vamos a meter en el microondas. Abres así un poquito, 15 segundos. Vamos allá, que esto vai ter unha pinta espectacular. Mira pa aí que solomito. Y ahora la parte máis importante non vos preocupedes, a etiqueta é térmica, por eso se pon negro. Mira. Uf. E sabedes por que ahora as puxemos en cacharrito? Porque non se perde nada. Isto que sobra aí, o pan. Isto é como comer de restaurante. Esta salsa está que te mueres. Me encanta. E sabedes o mellor? Temos salsa de pimienta pas carnes e temos salsa de champiñóns pa quen lle guste coas carnes, pero a min a salsa de champiñóns encántame cos San Jacobos, co cachopo. Está impresionante. Bueno, xa que facemos o vídeo, pois eu que me comendo. Un saludiño, familia.